Sejumlah bahan pokok di pasar tradisional di Banjarmasin terus mengalami kenaikan. Harga lombok parawit mencapai Rp150.000 sakilonya, dari harga normalnya Rp70.000 sakilonya. Sedangkan harga sayur mayur masih stabil sekitar 1.000 sampai Rp2.000 saikatnya. Naiknya berbagai kebutuhan pokok, khususnya lombok di pasaran, lantaran cuaca ekstrim wan permintaan nang sempat meningkat. Sejumlah bahan pokok di pasar tradisional di Banjarmasin terus mengalami kenaikan. Harga lombok perawit mencapai Rp150.000 sakilonya dari harga normalnya Rp70.000 sakilonya. Tomat nang biasanya Rp10.000 sakilonya sudah hampir sabulanan ini naik di kisaran Rp20.000 sakilonya. Sedangkan harga sayur mayur masih stabil sekitar 1.000 sampai Rp2.000 saikatnya. Neneng, sasorang pedagang di Pasar Cemara, Banjarmasin, wayah takuni Prima TV, baisukan Jumat 10 Januari 2025 memadahkan, kada hanya lombok perawit nang haraganya naik, tapi lombok tiung pun pada perayaan hari besar sempat mencapai Rp100.000, namun wahini mulai turun menjadi Rp90.000 sakilonya. Ini ada kenaikan ya untuk lombok di Banjarmasin ini? Ada kenaikan hari ini. Sementara dulu kalau belum anuin. Jadi paksa itu jual 150.000 munnya rawitnya sekilo. Selain lombok rawit, lombok apa aja yang naik ini? Cuman rawit aja pang, munnya lombok habang temurah aja hari ini. Tomat temurah, sayuran temurah. Kalau rawit sebelumnya berapa? Biasanya sebelum tuh kan sampai 100 pang, palingan larang 70, 60. Ngitu pang dah hari ini, dia naik hari ini. 150-an beras. Enggak, hari ini yang Itu naik. Per kilo atau gimana, Bu? Per kilo. Sejak kapan ada kenaikan tuh, Bu? Pas haratan tahun baru. Tahun baru. Sampai ini nggak ada turun juga. Tapi hari ini takurang pang jua rawitnya, tak bisa teturun. Jadi ngitu pang dah. Kalau penjualan sendiri gimana, Bi? Rame aja atau ya, menurun kah gimana? Kayak ini pang pasarannya, kadang rame, kadang kada tapi ada orang, santai lah. Selain lombok rawit nih, kayak tiung ada kenaikan gimana? Tiung hari ini teturun. Turun lah. Semalam tenaik, hari ini teturun. Kalau tiung berapa harganya, Bu? Tiung hari ini harganya 90 yang halus, yang ganal 85. Mulia, pedagang di Pasar Lama, Banjarmasin memadahkan, naiknya berbagai kebutuhan pokok, khususnya lombok di pasaran, lantaran cuaca ekstrim wan permintaan yang sempat meningkat wayah perayaan hari besar. Akhir-akhir ini semuanya.